Yo oborai mwang'ete. Mi nawashukuru sana ase gosamara ward ya enchoro eye ase ebituo biria nanyorete chikura buya, enchoro eye negetuo ekemo kiabo. Mi nashukuru. I don't take it for granted ekiagera eye negasi engiya sana. Naende twabwateranirie emeremo ore intwe buna twasoete bunge ase ensemo eye chisukuru chiaito chi'enchoro both primary and secondary nachisirire. Esecondary aria ntwakorete administration block ne primary nero ntwayesirete chichoo ntwabaete eclass twarosirie na tutaendelea kushirikiana erinde egere korora ng'a oborayi obo twabosukire. Iga iga Nyamirango eye esitima natebetigwe ekero yarenge etarenge ororo na totwanete esitima egaika iga iga ensemo eye ya Nyamirango. Lakini nimanyete chinyomba nchiro ororo chitanyoete esitima yonsi, tunafanya twachudie twachudie erinde egere korora ng'a esitima eyio yanyare goikerana. Iga iga ase esublocation eye enchoro mwaichoreti chifomu chie chibasari chiwiki chiabeire ibere, ntogendererete gokora oboringoria erinde egere kochora abana baria anene korwa emechie emetaka ne chintakana erinde egere bwango iga Esukuru buna egochia koigorwa omotienyi o gatano eyio ere etamu entang'ani, erinde egere tobae chibesa echi basoere chisukuru. Lakini ase chicollege chirochio ntotang'ane kobaa chibesa mapema. Igo inche egento ntagete kobasaba abanto baminto nokoinyora ense eye ase ensemo y'amasabo, ekiagera bono iga ngosoa tore chikura. Bono ne ecampaign eenderete, oroche abanto buna bakonya kominyoka. Igo intwe tokora toko totagete goteba omorembe oboo, Tiga torarie omorembe obororo buna tokoenda chikura, erinde egere toake chikura echi nomorembe. Chikura chiabeire korwa nyuma aa, chiabeire chikura chigoakwa ne chisegi, na Kenya bono bwakire amang'ana e chisegi aerire abanto baminto. Tiga toake chikura nomorembe, egoika etariki eria tarehe tisa, mwesi wa nane, genda oake ekura, oirane nyomba, erinde egere toganie amatokeo atangaswe. Barimo tore erika. Erike chikura, na rioka moranyare gochora abarai. Na inche buna mwang'ete ekero goika abanto baminto, naende imbe tinteba ng'a naende nkorigia inde, timoratebe ng'a kemosi egento eke kiamoisanete amo eyemo, bado nkerang'isana, naende ninche ndwanere ekerogo keria kiane, ekero egoika tarehe tisa, mwesi wa nane omwaka oyo iga. Igo nababorie abanto baminto, toinyorane ase amasabo, naende omaete emiaka eye yaito abanto baminto nemeke, naende koenda kunga egepindi ekemo nasara, gochia ase econstituency, gochia ase omonyene, na gochia ense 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 kwachumura. Bono inche nare gosaba ng'a gepindi kemo momente, bigoika bibere ntogocha goikaransa totebe naende ng'ai tokoenda gochia, ekiagera rero gose emetamboro, obogabana mboro, Ebirogo bire ororo nebinge, na siasa eye ya igoro tenya kobaa stress moono, ng'a nong'o mogocha gochora epresident, eyio tebaa stress moono. Aye bategerere baria, onye bagocha ang'e bategerere, onye gokobategerera ase eredio bategerere, gokobategerera ase etibi bategerere, egoika engaki eria yaye goika oamue otebe ning'o, kiagera aa bono ase twaikire, Eita oyo ogochia koba epresident mambia Ruto gose Raila naende president ase taiyo egocha korwa abwo noyo egocha korwa aye aria asore kabe ororo buna inche igo nde hustler nation aria ase bagoteba bottom up nainche tiga mboo aye oria orasimie kabe oo totitangerane korwana korwa nchi kobagora pi gose bono abanto baminto neyi nere ekorokwa Democracy. Tobane nabanto baminto, lakini ase engaki eye nigo ntagete goteba abagusii twe positioniri, ntotagete korigereria ase eserekari egochi koba. Na abanto aba abaringori moroche buna bakonya goteba, ebabegete omomura oria William Ruto igoro, motagwancha mbororo nabo oranyore togocha korosia ebinto biaito iga iga torie. Teba abanto baminto, mbuya mono sana ase ayio amange natebire. Omonene tiga abasesenie, tiga tosabere efamiri y'Omonene ayesesenie, erinde egere omong'ina nere arare buya. Omochairman nakwana bobe gose? Tinkwaneti bobe. Mbuya mono sana. Ase ribaga eri oyominto Nyarige akonya gocha, na inche igo ntagete gosaba ribaga mong'anchere minyoke embonga aa omonto nasirete ororo, minyoke gochia maata aria mabundu. Momaete mabundu? Naende narora ng'a omong'ina mokeira noyo aiboretwe mabundu aria seito omosocho maate. Aria omosocho onsi aria ase aiboretwe omogaka naro ore okorokwa Ongwae orenge echairman ya Gusii County Council osirete, naende eminoko ororo erinde egere intwe pole. Oyominto Nyariki buna okonya gocha, chairman nainche ng'anchere ntige shilingi chilifu ikomi erongori erinde egere chiseseni efamiri eye, naende ntige elifu eyemo y'amachuma. Tekoba buya igo? Mbuya mono sana. God is good. God is good. God is good and all the time. Eh, naza kurabarenta ng'ake tindi kwira time oyaira igo ntaete goteba ng'a onare goeta narinyia abasubati bare korwa nchera aria bantebie ng'a nabo bagocha. Bono nkong'ea korwa one natang'anie emisa natanga chimaato ase ngochia amatanga yabogera gocha. Na inche napake ensinyo aria egere nkogenda ng'ende ase ngochia gochia ase amarieta nkorwa John Nyariki. Bwone tari are mono korwa aa iga agochira amagoro, baria mware korwa ase mwaikire ekanisa esirie, nao bwone ere ense aria egeita keria ekemwamu nao Nyariki. Intwe tibiaye John Nyariki okorigia obogabana bwa Nyamira County. Bono inche iga oyo nache nache goika nanye ng'a aiga noo Felista akorwa, oyo osogete seito. Igo naende nacha ase oboibi ekiagera Felista noo asogete seito aria aa mongori. Igo nainche ase Felista nimanyete nonya aa, nainche nachire aa tore na nyang'au kende nanyare kounchera. Goteba mbuya mono pole ase ogosira kw'oyominto omong'ina mokeira, naende ntebe ng'a nigo abwate emiaka emenge. Abanto aba ngocha nateba ng'a bandora chuma na aba gento geke, ng'aki bono motari gontebia mokeira nanye namotomera gento geke Fridays, gaki oikire korara. Onde karatoke igaa obwate tisi years eye ya mokeira abwate na gocha nsa ng'a abwo. Aye ng'akire esimi chuma buna bono mambia atomire abanto bake orwanie ntume. Aye ng'akire esimi, na inche nabatumera gento eke mogore gento eke barakoria. John Eric ngotumire abanto baria bare emiaka emenge chibesa chimo botambe banakoria. Tiga nkoe enamba eria kabere. Tiratoki naende amatemo nache asoka form four. Mani naende gwakamora eriogi baminto otarachire. Ogenda ande. Gwakamora eriogi mari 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 moike gwakire. Ntebe eng'encho eye. Amatemo nache asoka form four. Abana baito mbache bakore. Onye omwana karanywe C plain, aete hisabu, chemistry, biology, egesongo. Tiga apply KMTC ore interested nobwate omoyo oyio ga applyre anture gocha nainche roche omoroberio anyore ribaga omochie okianda agende KMTC omochie okianda nainche ntebe omogambi okwanire buya sana ntebe buya eng'encho eye kabe ase ore igoro aaria inche nobogabana nkorigia aye rigia igoro aria kende gionsi oki otagete nainche ng'aki nainche onde asimio kare ase kagogetangera korwa ase ase are korwa abwo ase ase ateba korwa Nainche onde ase korwa Asimio, igo twensi tokobitangerana, naende intwe aye bera abwo, nainche mbere ase Asimio. John Nyariki akorwa Asimio, mbuya mono, naende enamba yane eyio egere gochia mondigie, 07200 07200 61 232 Bwaka amang'ana mange, 07200 61 232 Naende kamombune naki ekero gwakoigwa gabana, obeke eramu ya Jumatatu, tiri kobeka nyuma oro gochi gochiga esani ya Jumatatu iga eramu ya mbuya mono omonto ase bakwang'eire naende nati natenire ngore inse abwo gochia ng'ende ase nare gotumbia amache igoro riao. Thank you so much. God bless you. Twaikire ase eanti, eanti yaito kamati ya marehemu Mong'ina Clemencia, Mong'ina Clemencia koranche ntugocha bwango. Mong'ina Clemencia asore ntugocha bwango.